Oke. Baik, saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang. Dalam pertemuan kita malam ini, kita akan belajar menulis pangukapon bidu 10. Oke, di sini di Blogger saya menulis di Blogger, saya pilih font Noto San Batak. Dengan adanya font Noto San Batak ini, kita lebih mudah menulis di Blogger saat ini, layaknya menulis huruf Latin seperti ini. Jadi lebih mudah dengan adanya font Noto San Batak ini. Tetapi masih ada permasalahan di font Noto San Batak. Ini seperti ini, ligatur untuk bunyi U ketika dihubungkan dengan inani surat masih bermasalah di inani surat La dan inani surat Ga dan beberapa inani surat lainnya. Jadi ligaturnya belum sempurna. Seharusnya ini adalah inani surat U berada di sebelah kanan bawah, tetapi dia meletakkannya di sebelah kiri. Itu permasalahan yang paling umum, ya. Nah, sekarang ini akan saya tuliskan dengan menggunakan papan ketik Keyman. Saya menggunakan papan ketik Keyman, saya aktifkan. Gunanya papan ketik Keyman ini agar font aksara Bataknya bisa aktif saya gunakan menulis di sosial media, termasuk di Blogger ini. Setelah papan ketik ini aktif, maka saya bisa menulis dengan keyboard komputer saya. Kita mulai perikop buku si Boduton ni si Johannes, ayat sada sahat rodi 10 sada. Buku. Nah, seperti ini juga kan, ku ini anak ini surat U, ligaturnya tidak perlu ditambahkan, ya. Tapi itulah adanya dulu font Noto San Batak saat ini. Mudah-mudahan di masa mendatang akan lebih bagus. Si Bon Duton. Perhatikan ketika saya tulis ton seperti ini, tona, ini tona, ya. Ta, anak di surat O, ini di surat Na. Ketika saya tambahkan pangolat, maka dia akan menjadi ton seperti ini. Artinya reorder daripada font Noto San Batak sudah bagus. Ni si Johannes. Nah, ini Han. Sekarang saya tulis Nes. Nes saya tulis dengan aksara Batak, tetapi mengikuti penulisan huruf Latin itu sendiri. Nes. Na tambah anak ini surat E, ne. Ditambah sa, nes. Kemudian jika saya tambahkan pangolat di akhirnya, maka anak ini surat akan berpindah ke dekat pangolat. Itulah yang kita sebut dengan reorder. Ayat sada sahat rodi 10 sada. Oke. Kita lanjut dengan ayat 1. Dungi huidama suru-suruan na asing na gugu. Suruan na asing
Nah, perhatikan juga di sini ketika saya tulis sing ini surat sa tambah surat i, kemudian saya tuliskan saringar eng, secara otomatis saringar eng pindah ke sebelah kanan atas ini surat sa. Artinya reorder untuk saringar eng juga sudah berfungsi dengan baik di font Noto San Batak. Nagogo Tuat sian Banua Gijang. Tuat sian Banua Gijang. Namaruluson obun. Namarulus hon obun. Menulis obun a, ini di surat a, ditambah di surat o, kemudian ini di surat ma, oma. Ketika saya tambahkan pangolat, maka anak di surat o akan ditarik ke dekat pangolat. Itulah namanya reorder. Bun. Perhatikan buna ditambah pangolat jadi bun, obun. Halibutongan do di atas uluna. Halibutongan do di atas uluna. Songon matanyari do buhina. Songon mata ni ari do buhina. Ya patna songot tiang api do. Iya patna songon tiang api do. Oke, sudah selesai kita tulis ayat 1. Kita baca ulang. Dungi hui dama suruan na asing. Nagugu tuat sian Banua Gijang. Namaruluson obun. Halibutongado di atas uluna. Songon mataniari do buhina. Yapatna songot tiang api do. Oke, kita lanjut dengan ayat kedua. Ditiup. Nah, bagaimana menuliskan op, tiup, op, a, o, ini di surat pa, opa, tambah pangolat menjadi op, ditiup. Do di tanganna buku. Sada na met. Perhatikan menulis met sama dengan penulisan Latin. Ma tambah e, bunyi e, ditambah ini di surat ta, meta. Ketika saya tambahkan pangolat, dia akan menjadi met. Anak di surat berpindah ke sebelah kanan, ke dekat pangolat. Nah, met. Naung binuka. Naung menuliskan ini di surat a, ditambah anak di surat u, ditambah saringar eng. Permasalahannya ligatur juga di sini tidak sempurna. Menurut saya ini kurang bagus ligaturnya. Harusnya kan anak di surat itu menghadap ke sebelah kanan. Ini malah menghadap ke sebelah kiri. Nah, itulah permasalahan ligatur di font Noto San Batak.
naung binuka, binuka. Diujakko dopatna siamun tu laut. Diojakkon dopatna tu laut. Menulis laut a, laut a, ini surat a, anak di surat u, kemudian ini surat ta, tambahkan pangolat, maka anak di surat u akan berpindah ke inani surat ta atau di dekat pangolat. Diojakkon dopatna siamun tu laut. Di sini masih kurang siamun. Diojakkon dopatna siamun. Ini salah, ini siamun. Ini baru pangolat. Tu laut. Ia patna habirang tutano. Ia patna habirang tutano. Oke. Nah, sekarang kita baca ulang. Ditiup do di tanganna buku sada na met-met naung binuka. Diojakko do patna siamun tu laut. Ya patna habirang tutano. Oke, ayat ketiga. Gugu masoarana. Gugu masoarana. Maju-jauh song singa na mangaung, maungaung. Maju-jauh songon singa na mangaungaung, na maungaung, maungaung. Maungaung ya, itu saya menuliskannya seperti itu. Entah bagaimana teman-teman menuliskannya, apakah maung-aung. Kalau saya menuliskannya maung-aung ya. Jadi di nama jujui ibana. Jadi di nama jui ibana makuling ma pitu ronggur. Makuling. Perhatikan ketika ini surat la ditambahkan di surat i, saya tambahkan dengan saringar eng. Perhatikan kemana saringar eng pindah. Anak saringar eng tidak berada di atas anak di surat i, tetapi dia berada di sebelah kanan atas i dan di surat la. Makuling ma pitu ronggur. Pitu ronggur. Kita baca ulang. Guguma soarana majuju songon singana maungaung. Jadi di nama juju di sini a kelebihan kita hapus. Jadi di nama jujui ibana makuling ma pitu ronggur, ini kelebihan ini ga kita hapus satu. Pitu ronggur. Oke, ayat 4. Jadi dung makuling ronggur na pitui. Jadi dung
makuling ronggur na pitui naing manura tahu. Naing sekarang menuliskan eng naing a ini surat a, ini surat e, ini surat eng naing. Cuman di sini di penotasan Batak ini anak di surat e itu terlalu dekat ke sebelah kanan atas ini di surat a. Seharusnya dia kan berada di sebelah kiri. Tapi tidak mengapa seperti itu, yang penting kita paham membacanya. Naing manurat tahu. Manurat au. Jadi hubegema suara sian benua gijang nama dok. Jadi hubegema suara sian benua gijang nama dok. Sahapima na hinatahon nironggur na pitui. Sahapi ma na hinatahon ni ronggur na pitui. Unang ma suraton. Unang ma suraton. Oke, kita baca ulang. Jadi dung ini kurang anak ni surat u ya, makuling. Jadi dung makuling ronggur na pitui naing manura tahu. Jadi hubegema suara sian benua gijang nama dok. Sahapima na hinatahon nironggur na pitui. Unang masuraton. Ayat 5. Dungi dipatol-tol suruan. Nah huida jongjong. Nah huida jongjong. Di atas laut dohotano. Di atas laut dohotano. Ma tangan nasiamun. Ma tangan na siamun. Dopa gijang. Ginjang. Oke, kita baca ulang. Dungi dipatol-tol suruan nahui da jongjong. Di atas laut dohot tanoma tangan na siamun dopa gijang. Ayat 6. Jadi manolon may iba na tu di bata.
Jadi manolon ma ibana tu debata. Namangulu rodi saliling-liling na. Namangulu rodi saliling-liling na. Naung tumopalangit tohot isina. Naung tumopalangit dohot isina. Dohot isina. Tano padohot isina. Tano padohot isina. Nang laut rodi na di bagasan. Nang laut rodi. Nang laut rodi na di bagasan. Na di bagasan. Pabua na sumasabi. Pabua na sumasabi. Pagijakon tiki. Pagijakon tiki. Oke, kita baca ulang. Jadi manolon maibana tu debata namangulu rodi saliling-lilingna. Naung tumopalangit dohot isina. Tano padohot isina. Nang laut rodi na di bagasan. Pabua na sumasabi pagijakon tiki. Ayat 7. Tung diari ni suara ni suru-suruon na papituhon. Tung diari ni suara ni suru-suruan na papituhon. Na papituhon dinanaeng paluaon na sarunay. Dinanaeng paluon na sarunay. Paluon na sarunay. Paluon na sarunay. Disima patuluson. Disima patuluson. Hahomion ni debata. Hahomion ni debata. Songon naung binaritahon na. Songon naung binaritahon na. Itu akan apa sona? Itu akan naposona.
Ima aka panurirangi. Ima aka panurirangi. Oke, kita baca ulang. Tungdiari nis suara ni suru-suruan. Ini kurang u ya, karena di surat u. Suru-suruan napa pituhon dinanaeng paluonna sarunei. Disima patuluson hahomion ni debata songon naung binaritahon nai tuakka, ini kita buat spasi, naposona ima aka panurirangi. Ayat 8. Ia suara naung hubegihian, naung hubegihian. Sian benua gijang, sian benua gijang. Mangulahi makulingiau, mangulahi makulingiau, makulingi au. Ninnama, ninnama. Lahoma, lahoma. Jaloma buku naung binukai, jaloma buku naung binukai. Nah di tangan ni suru-suruan, nah di tangan ni suru-suruan. Nah jongjong di atas laut dohotano, nah jongjong di atas laut dohotano. Kita baca ulang. Ia suara naung hubegihian, sian benua gijang, mangulahi makulingiau. Ninnama, lahoma, jaloma buku naung binukai. Nah di tangan ni suru-suruan, nah jongjong di atas laut dohotano. Ayat 9. Dungi hutopotma suru-suruani, suru-suruani. Hurokon ma ibana, hudokon ma ibana, mangalehon buku itu au, mangalehon buku itu au.
Jadi di dogma. Jadi di dogma. Nah, pangan ma. Nah, pangan ma. Gabe pait mai dibutuham. Gabe pait mai dibutuham. Alai tonggi songon situa ni loba. Alai tonggi songon situak ni loba anggo di pamanganmu. Anggo di pamanganmu. Oke, kita baca ulang. Dungi hutopot ma suru-suruani. Hudokon ma iwana. Mangalehon buku itu au. Jadi di dogma. Nah, pangan ma. Gabe pait mai dibutuham. Sini kurang ini surat iya alai. Ya ini alai tonggi songon situak ni loba anggo di pamanganmu. Ayat 10. Jadi hujalo ma bukui. Jadi hujalo ma buku i. Sian tangan ni suruh-suruani. Sian tangan ni suruh-suruani. Jala hupangan. Jala hupangan. Gabe tonggi mai di bagasan pamangakku. Gabe tonggi mai di bagasan pamangakku. Songon situak ni loba. Songon si tuak ni loba. Jadi dung hubodut. Jadi dung hubodut. Gabe pait doi dihilala butuh hakku. Gabe pait doi dihilala butuh hakku. Kita baca ulang. Jadi hujalo ma bukui siat tangan ni suruh-suruani jala hupangan. Gabe tonggi mai di bagasan pamangakku songon situak ni loba. Jadi dung hubodut gabe pait doi. Sini bukan di surat i tapi di surat i. Gabe pait doi dihilala butuh hakku. Oke, ayat 11.
Jala akka didok matuau ikon ulahan mudope. Menuliskan ikon, kita tulis anak ini surat A, kemudian anak ini surat I, kemudian saringar eng ikon. Ikon ulahanmu dope. Ulahanmu dope manurirangi dopak akka marga dopak akka marga dohot bangso dohot hata dohot bangso dohot hata nang dopak torop raja. Nang dopak torop raja. Nah, kita baca ulang. Jala akka didok matuau. Sini kurang tompi ya. Sini bukan anak di surat U, tetapi ini di surat U. Ikon ulahanmu. Ulahanmu. Ikon ulahanmu dope manurirangi dopak akka marga dohot bangso dohot hata nang dopak torop raja. Nah, sampai di sini kita sudah selesai menulis pangukapon bidu 10 ayat sada saat rodi 10 sada. Jika tulisan ini mau kita periksa ulang, mari kita coba pratinjau. Klik pratinjau. Nah, di pratinjaunya ini kita coba baca apakah masih ada kesalahan penulisan. Pangukapon bidu 10. Pangukapon bidu 10. Ini sepertinya ada salah ini ya, menulisnya ini buku ya. Kita lihat dulu di sini. Buku seharusnya ini tidak seperti ini. Jadi tulis dulu tompi baru U, maka dia akan benar. Kita refresh di pratinjaunya. Buku si boduton ni si Johannes ayat sada sahat rodi 10 sada. Dungi huida ma suru-suruan nasing nagugu tuat sian benua gijang
namaruloson obun halibutongan do di atas uluna songon mata niari do buhina yapatna songot tiang api do ditiup do di tanganna buku sada na met-met naung binukka diojakon dopatna siamun tu laut yapatna habirang tutano guguma suarana majuju songon singana mau ngaung jadi dina majujui ibana makuling mapitu ronggur. Ini ronggur, ini kurang anak di surat U. Kita lihat dulu di ayat 3. Ini ronggur. Jadi di sini harus ada anak di surat U. Oke, ronggur. Kita refresh ayat 3. Ini ronggur sudah benar. Jadi dung makuling ronggur napitui naing manura tahu. Jadi hubege ma suara sian benua gijang nama dok. Sahapi ma na hina tahun ni ronggur napitui unang ma suraton. Dungi di patol-tol suru-suruan na huida jongjong di atas laut dohot tanoma tangan na siamun dopak gijang. Jadi manolon maibana tu debata na mengulu ro di saliling-liling na naung tumopa langit dohot isina tano padohot isina nang laut rodina di bagasana pabuwa na sumasabe pagijakon tiki. Jadi hari ni suara ni suru-suruan na papituhon dina naing paluon na sarunai disima patuluson hahomion ni debata songon naung binaritahon nai tuakka naposona ima akka panurirangi ya suara naung hubigihian sian benua gijang mangulahi makuling yau ninama laoma jalo mabuku naung binukai na di tangan ni suru-suruan na jongjong di atas laut dohotano. Dungi hutopat ma suru-suruan ni hurokon ma ibana mangalehon buku itu au. Jadi dirok ma nah pangan ma gabe pait mai dibutuham alai tonggi songon situak di loba anggo di pamanganmu. Jadi hujalo ma bukui siat tangan ni suru-suruani jala hupangan gabe tonggi mai di bagasan pamangaku songon situak ni loba. Jadi duhu budut gabe pait tui dihilala butuh aku jala
maka didok matuau ikon ulahanmu dope manurirangi dopak akamarga dohot bangso dohot hata nang dopak torop raja. Oke, sampai di sini saya sudah periksa di halaman pratinjau, sudah betul. Saya tutup pratinjaunya dan saya sudah selesai menulis dan memeriksa ulang penulisan pangukapon bidu 10. Pangukapon bidu 10 saya tutup. Lalu akan saya buka, kita tuliskan pangukapon bidu sia. Di sini pangukapon, di judulnya juga harus kita perbaiki. Cara menuliskan pangukapon, pon. Jadi tulis pon seperti Latin, pon. Baru tambahkan pangolat, maka dia akan benar. Menuliskan bidu, tulis saja bin, baina. Lalu tambahkan pangolat, bidu sia. Oke, demikian juga di sini pangukapon ona pangolat pon. Ini bidu bin, bidu sia. Oke, kita mulai di sini. Sarune na palimahon. Ini saya periksa dulu ya, kenapa ada cuman palimahon dohot tapi tidak ada kata lanjutannya. Periksa di sini. Pangukapon bidusia, pangukapon bidusia, memang hanya seperti itu ya, tidak ada lanjutannya. Oke. Kita tulis sarune na palimahon dohot. Ayat sada sahat rodi 10.2. Sarune na palimahon dohot. Sada sahat rodi 10.2. Kita mulai dari ayat 1. Dungi di palu suru-suruan na palimahon masarunena. Dungi di palu suruan na palimahon masarunena. Gabi huidama bitang. Gabi huidama bitang. Sada madabu sian langit tutanoi. Sada madabu sian langit tu tanoi. Jadi dilehon mat tu ibana. Jadi dilehon matu ibana. Anak hisuni ruang parbanuatoru. Anak hisuni ruang parbanuatoru. Anak hisu ni parbanuatoru. Kita
Kita baca ulang. Dungi di palu suru-suruan na palimahon ma sarunena. Gabi huida ma bintang sada madabu sian langit tutanoi. Jadi dilehon matu ibana anak hisuni parbanua toru. Ayat 2. Gabi diukap ma, gabi diukap ma. Ruang parbanua torui, ruang parbanua toru i. Jadi manaik mati musian ruangi. Jadi manaik matimus sian ruangi. Songotimus ni pamurunan na balga. Songon timus ni pamurunan na balga. Gabi makulum ma mataniari. Gabi makulum ma. Gabi makulum ma mataniari rodi parlangitan. Mata niari rodi parlangitan. Di bait timus nasian ruangi. Di bahen timus nasian ruangi. Ini bukan seperti ini ruang saringar eng. Oke. Kita baca ulang. Gabi diukap ma, ini bukan angka 6 tapi saringar eng. Gabi diukap maruar parbanua torui. Jadi manaik matimus sian ruangi. Songon timus ni pamurunan na balga. Ini bukan gel, ini ba na balga. Gabi makolom ma mataniari rodi parlangitan. Di bahit timus nasian ruangi. Ayat 3. Jadi marwaran ma akasi hapor. Jadi marwaran ma aka sihapor. Siat timusi. Sian timusi. Tutanoi. Dungi dilehon ma tunasida. Dungi dilehon matu nasida. Huaso songon huaso ni. Huaso songon huaso ni. Hala ditanoin. Hala ditanoon. Hala ditanoon. Kita baca ulang. Jadi marwaran ma akasi hapor sian timusi tutanoi. Sian timus. Iya betul ya. Sian timusi tutanoi. Dungi dilehon ma tunasida huaso. Songon huaso ni hala ditanoon.
Ayat 4. Jadi dipaksa manasida. Jadi dipaksa nasida. Unang disegai duhut-duhut ni tanoi. Unang disegai duhut-duhut ni tanoi. Manang akka narata. Manang akka narata. Manang agia sadahau. Manang agia sadahau. Ia soholan jolma. Ia soholan jolma. Akka nasomar sahab di parupahan nasihat dibata. Akka nasomar sahab di parupahan nasihat dibata. Jadi dipaksa nasida unang disegai duhut-duhut ni tanoi. Manang akka narata. Manang agia sadahau. Ia soholan jolma. Akka nasomar sahab di paradopahana siat dibata. Ayat 5. Dipaksa do nasida unang mamusa. Unang mamusa. Sipa porsuhon na do jolmai. Sipa porsuhon na do jolmai. Sipa konado jolmai. Ini double pa si. Oh udah pernah. Si pa porsukonado. Porsuhon bukan kon ya. Porsuhon ho. Lima bulan lilingna. 5 bulan lilingna. Ya porsukna ia porsukna sumantu pangonai ni hala. Sumantu pangonai ni hala. Sumantu pangonai ni hala. Jumpa di duit jolma. Jumpa di duit jolma. Oke, kita baca ulang. Dipaksa do nasida nang mamusa. Dipaporsuk porsuhonna. Si paporsuk porsuhonna do jolmai. 5 bulan lilingna.
Ya porsukna suman tu pangonai ni hala juppa di duit jolma. Ayat 6, luluan ni jolma mahamatean. Luluan ni jolma mahamatean. Diaka ari. Diaka ari. Alai dang jupangsa. Alai idang jupangsa. Mangidodo rohana sida. Mangidodo rohana sida. Naing maten yan. Naing maten yan. Alai mapurus do hamatiani siya nasida. Alai mapurus do hamatiani siya nasida. Kita baca ulang. Luluan ni jolma ma hamatean diaka arii. Alai dang jupangsa mangidu do rohana sida naing maten yan. Alai maporus do hamatiani siana sida. Ayat 7, ia rupa ni haka si hapori ia rupa ni haka si hapori sumaddo tuhoda naung hobas. Sumando tuhoda naung hobas. Tu parmusuon. Tu parmusuon. Ia di ulu nasida. Ia di ulu nasida. Di jungjung do tupal songon sere. Di jujung do tupal songon sere. Di jujung do tupal songon sere. Ia bohina sida. Ia bohina sida. Songo bohini jolma doi daun. Songon bohini jolma do idaun. Kita baca ulang. Ya rupa niaka si hapori sumando tu hoda naung hobas tu parmusuon. Ye di ulu nasida di jujung do tupal songon sere. Ya bohina sida songo bohini jolma do idaun. Ayat 8. Ia obuk nasida songon obuk ni boru-boru. Songon obuk ni boru-boru. Jala ipon nasida. Jala ipon nasida
songon ipon ni singa. Songon ipon ni singa. Kita baca ulang. Ya obuk nasida songon obuk ni buru-buru. Jala ipon nasida songon ipon ni singa. Ayat 9. Marbaju-baju lo nasida. Marbaju-baju do nasida sumantu baju-baju bosi. Sumantu baju-baju bosi. Ya pakuling ni habok-kabong nasida. Ya pakuling ni habong nasida songon suara ni torop hureta. Songon suara ni torop hureta. Nati nait ni hoda. Nati nait ni hoda. Namarlojong tutot tangan. Namarlojong tutot tangan. Kita baca ulang. Marbaju-baju do nasida sumantu baju-baju busi. Ya pakuling ni habok-kabong nasida songon suara ni torop hureta natinait ni hoda. Namarlojong tu tot tangan. Marihur nasida. Marihur nasida songon ihur nihala. Ihur nihala. Namar sorop. Namar sorop. Laos di bagasan ihur nasida. Laos di bagasan ihur nasida. Do huaso nasida. Do huaso nasida. Ima na mangago akajolma. Ima na mangago akajolma. Liling ni 5 bulan. Liling ni 5 bulan. Kita baca ulang. Marihur do nasida songon ihur nihala. Namar sotop. Namar sorop. Sorop berarti ini sorop. Namar sorop. Ini kurang o. Sorop. Laos di bagasan ihur nasida do huaso nasida. Ima na mangago akajolma liling ni 5 bulan. Ayat 11. Ya raja na manggonggom nasida. Ya raja na manggonggom. Na manggom nasida
suru-suruan sada, suru-suruan sada, sian banua toru, sian banua toru. Namargoar abdun, namargoar abdun. Di hata hebir, di hata hebir. Ia di hata junani, ia di hata junani, Apollyon do guarna, Apollyon do guarna, Apollyon do guarna. Kita baca ulang. Ya raja na menggomgom nasida. Ini kurang u, nah surat u. Suru-suruan sadasian banua toru, namargoar abdun di hata heber. Ia di hata junani, Apollyon do guarna. Ayat 12. Nunga salpu jiana parjulu, nunga salpu jia na parjulu, idama Roma jia dua nari, Roma jia dua nari. Dung salpuon, dung salpu on. Kita baca ulang. Dunga salpu jea na parjulu, idama Roma jea dua nari. Ini a dibuang. Roma jea dua nari, dung salpuon. Superikop napaonopon, napaonopon. Ayat 10 tolu, 10 tolu, rodi 20 sada, 20 sada. Napaonopon ayat 10 tolu, saat rodi 20 sada. Kita mulai dari ayat 13. Dungi di palu suru-suruan, dungi di palu suruan, napa onopon, napa onopon. Seharusnya ini bukan na ya, tapi ma seharusnya ya. Dungi di palu suru-suruan napa onopon masarunena. Masarunena. Jadi hubege mas ada suara. Jadi hubege mas ada suara.
sian na opat suhi, sian na opat suhi, nilanggatan sere, nilanggatan sere, na di julu ni debata, na di julu ni debata. Kita baca ulang. Dungi di palu suru-suruan na paonopon ma sarunena. Jadi hubige mas ada suara sian na opat suhini langgatan sere na dijuluni debata. Ayat 14. Odo hatana, odo hatana, tu suru-suruan paonopon, paonopon, namar sarunei, namar sarunei, har-hari ma, har-hari ma, suru-suruan na opat, suru-suruan na opat, natabat di topi ni batang aek euprat, natabat di topi ni batang aek euprat, euprat. Na balgai, na balgai. Kita baca ulang. Odo hatana tu suru-suruan paonopon, namar sarunei, har-hari ma suru-suruan na opat natabat di topi ni batang aek euprat na balgai. Ayat 15. Jadi malua ma suru-suruan nopati, jadi malua ma suru-suruan na opati. Akka naung pinarade, akka naung pinarade, asahobas diobasna, asahobas di obasna, diarina, diarina, di bulanna, di bulanna, di tahunna. Laho mabunu sapertuluni hajul maun, laho mabunu sapertuluni hajul maun. Kita baca ulang. Jadi malua ma suru-suruan naopati, akka naung pinaradi, asahobas diobasna, diarina, di bulanna, di tahunna, lahum mabunu sapertuluni hajul maun. Ayat 16. Ya torobni akka parporang
Nama kuduli hoda, nama kuduli hoda, dua loksa hali loksa do, dua loksa hali loksa do. Hubegedo bilangan nasida. Hubegedo bilangan nasida. Kita baca ulang. Ya taropni akka parporang nama kuduli hoda. Di sini masih kurang pangolat. Dua loksa hali loksa do. Hubegedo bilangan nasida. Ayat 17. Songonondo huida di bagasan tondikku. Songonondo huida di bagasan tondikku. Akahoda nang akka nama kudulisa. Akahoda nang akka nama kudulisa. Dia terdoa ke baju-baju. Dialithon do akka baju-baju. Pertahanan nasongon api deba. Pertahanan nasongon api deba. Nadeba akan rara. Nadeba akan narara. Nadeba akan nagorsing songon barerang. Nadeba akan nagorsing songon barerang. Ya ulun yakka hoda nasida. Ya uluni akka hoda nasida. Songon uluni singa. Songon uluni singa. Na puas do sian baba nasida. Na puas do sian baba nasida. Api mardongan timus dohot barerang. Api mardongan timus dohot barerang. Kita baca ulang. Sini masih kurang ini do ya. Do.
Songonodo huida di bagasan todiku. Akka hoda nang akka nama kudulisa. Jadi terdo akka baju-baju pertahanan na songon api deba. Na deba akka narara. Na deba akka nagorsing songon barerang. Ya uluni akka hoda nasida songon uluni singa. Na puas do sian babana sida, na puas do sian babana sida api mardongan timus dohot barerang. Ayat 18, hinorhon ni haporsuhon natului tarbunuh do sapartulu ni hadul maun. Tarbunuh do sapartulu ni hajol maun. Ima hinorhon yapi, ima hinorhon ni api dohot timus dohot barerang. Dohot timus dohot barerang. Akka na puas sian babana sida. Akka na puas sian babana sida. Kita baca ulang. Ini masih kurang pengolat. Hinorhon ni, sini juga masih kurang pengolat. Haporsuhon. Dan na. Hinorhon ni haporsuhon natului tarbunuh do sapartulu ni hajol maun. Ima hinorhon yapi dohot timus dohot barerang akka na puas sian babana sida. Ayat 19, ai di bagasan akka babana sida, akka babana sida dohot ihurna sida do gogu ni akka hodai ay sumatu ulok do akka ihurna sida. Ai suman tu uluk do akka ihurna sida. Akka namarulu, akka namarulu marhite-hite ido nasida mangago. Marhite-hite ido nasida mangago. Kita baca ulang. Ay di bagasan akka babana sida dohot ihurna sida do
Guguni akka di sini masih kurang tompi. Akka hodei ai suman tu uluk do akka ihurna sida. Akka nama marudu marhite ini marhite-hite. Ini bukan ra, salah pencet ini. Marhite hite. Sini juga bukan ra. Marhite-hite ido nasida mangago. Ayat 20. Anggo akka jolma na tading. Anggo akka jolma na tading. Naso binulu ni akka haporsuhoni. Naso binulu ni akka haporsuhoni. Akka haporsuhoni lauso di pauba do rohana sida. Laoso di pauba do rohana sida. Tumadikon niula ni tangan nasida. Tumadikon niula ni tangan nasida. Asa unang benian marsoba nasida. Asa unang benian marsoba nasida. Tu sibolis manang tu aji-ajian. Tu sibolis manang tu aji-ajian. Akka nasian sere. Akka nasian sere sian perak tobaga. Sian perak tobaga hau dohot batu. Hau dohot batu. Akka naso tarbahen marnida manang marbidegi. Akka naso tarbahen marnida manang marbidegi. Manang mardalape. Manang mardalan pe. Kita baca kembali. Anggo akka jolma na tading naso binunu ni. Ini bukan ke-6 tapi saringar eng. Akka haporsuhoni
lauso di paubado rohana sida tumadikon. Ini dibuang niulani tangan nasida asa unang benian marsoba nasida tu sibolis manang tu aji-ajian akan sian sere sian perak tobaga hau dohot batu akan so tarbahen marnida manang marbinege manang mardalan pe. Itu bersada dang di pauba dang di pauba nasida rohana sida tumadikon pamunuon nang napauli rasun nang parmainon rodi panakkoon Oke, kita baca ulang. Idang di paubana sida rohana sida tumadikon pamunuon nang napauba pauli rasun nang parmainon rodi panakkoon. Oke, sampai di sini saya sudah selesai menulis pangukapon bidusia. Nah, sekarang kita coba periksa di halaman pratinjau. Apakah masih ada kesalahan penulisan atau tidak? Pangukapon bidusia sarune napalimahon dohot. Ayat sada saat rodi 12. Dungi dipalu suru-suruan napalimahon ma sarunena. Gabe huida ma bitang sada madabu sian langit tu tanoi. Jadi dilehon matu ibana anak hisuni parbanuatoru. Gabe diukap ma ruang parbanuatorui. Jadi manaik matimus sian ruangi songon timus ni pamurunan nabalga. Gabe makolom ma mata niari rodi parlangitan dibahen timus ni sian ruangi. Jadi marwaran ma akasi hapor sian timusi tutanoi. Dungi dilehon ma tunasida huaso songon huaso ni hala di tanoon. Jadi dipaksa ma nasida unang disegai duhut-duhut ni tanoi manang aka narata manang agia aha manang agia sadahau asa so holan jolma akanas so marsahap di pardopahanna siad debata. Dipaksa do nasida nang mamusa si paporsuhon na do jolmai 5 bulan lelengna ya porsuk na suman
tu pangonai ni hala jumpa di duit jolma. Luluan ni jolma ma hamatean diakka ari alaidang jupangsa mengidodo rohana sida naing matenian. Di sini alai seharusnya ya. Alai mapurus. Kita perbaiki dulu di sini ayat 6. Ayat 6. Ini alai. Oke. Di buku di perhatiannya kita refresh ayat 6. Alai mapurus do hamateani siana sida. Ya rupani akka si hapori sumando tuhoda naung hobas tu parmusuon. Ya diuluna sida di jujung do tupal songon sere. Ya bohina sida songo bohini jolma do idahon. Ya obuk nasida songon obuk ni buru-buru. Jala ipon nasida songon ipon ni singa. Mar baju-baju do nasida suman tu baju-baju busi. Ya pakuling ni habuk kabong nasida songon suara ni torop hureta na tinait ni hoda na marlojong tu totangan. Marihur nasida songon ihur ni hala na marsorop laos di bagasan ihur nasida do huaso nasida ima na mangago akka jolma leleng ni 5 bulan. Ya raja na manggonggom na sida suru-suruan sada sian Banua Toru na margoar Abdon di hata Heber, ia di hata Junani Apolion dogoarna. Nungasal pujea na perjulu idama Roma jea 2 hari dungsal puon. Superikop na paonopon ayat 13 ayat 10 saat roli 20 sada. Na paonopon 10 saat roli 20 sada. Dungi dipalu suru-suruan na paonopon ma sarunena. Sarunena. Jadi ubigimas ada suara sian na opat suhini langgatan sere na dijoloni dewata. Odo hatana tu suru-suruan paonopon namar sarunei. Har-hari ma suru-suruan na opat natabat di topi ni batang aik uprat na balgay. Jadi malua ma suru-suruan na opati akkanaung pinaradi asa hobas di obasna di arina di bulanna di tahunna laho mabunu sapartoluni hajol maun. Ya torop niak ka parporang na makuduli hoda 2 loksa haliloksa do ubigidu bilangan nasida. Songra do huida di bagasan todikku akka hoda nang akka na makudulisa. Yalitter do akka baju-baju pertahanan na songon api deba
nadeba akan arara, nadeba akan agor sing songon barerang. Ya uluni akka hoda nasida songon uluni singa, na puas do sian baba nasida api mardongan timus dohot barerang. Hinorohon ni hapor suhonna hinorohon ni hapor suhon na tului tarbunuh do sapartulu ni hajol maun. Ima hinorohon ni api dohot timus dohot barerang akan puas sian baba nasida. Ia di bagasan akka baba nasida dohot ihur nasida do gogo ni akka hudai. Ai suman tu uluk do akka ihur nasida akka namarulu marhite-hite ido nasida mangago. Anggo akka jolma na tading naso binunu ni akka hapor suhoni lauso di pauba do roha nasida tumarikon niula ni tangan nasida asa unang benian marsoba nasida tu sibolis manang tu aji-ajian akka nasian seri sian perak tobaga hau dohot batu akka naso tarbahen marnida manang marbinegi manang mardalape. Idang di baba nasida roha nasida tumarikon pamunuon nang napauli rasun nang parmainon rodi panakoon. Oke, setelah saya baca ini sudah benar menurut pemeriksaan saya, maka halaman pratinjau ini saya tutup. Dengan demikian pengungkapan bidusia sudah selesai saya tulis. Sampai di sini dulu malam ini. Kita sudah menulis pengungkapan 10, pengungkapan bidu 10 dan pengungkapan bidusia. Sampai bertemu dalam live streaming berikutnya dalam belajar menulis pengungkapan bidualu hingga pengungkapan bidu sada. Saya Petrus Polikarpus Surung Simanulang. Salam Horas.